Dili International Maratona, ne'ebé maka hanesan parte iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta liuliu iha Sekretáriu Estadu Floresta, maka fó naran hanesan Semana Mata atau Green Week. I Green Week atividade ne'ebé maka hanesan ita halo preparasaun ba iha Green Week atau Semana Mata, hamutuk ho Diresaun Jerál Floresta, ho komisaun organizadora ne'ebé maka hanesan iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Preparasaun ne'ebé maka ita hala'o maka ida, primeiru iha dia 5 ne'e ita sei kuda ai-oan. Kuda ai-oan iha Palácio do Nobre. Ita kuda ai-oan iha Palácio do Nobre, ho objetivu oinsá para atu bele hasa'e konsiénsia ba ita-nia komunidade sira, no mós sidadaun timorense ne'ebé mak iha rai-laran, oinsá para atu bele nafatin, hanesan ohin ha'u hatete, i habarak nafatin, i kuda nafatin ita-nia ai-horis sira ne'ebé maka moris iha ita-nia, iha rai-laran. Ita hakarak oinsá para atu bele halo Timor ne'e sai verde, sai matak liután, tanba ita hatene katak tinan ida-ne'e mós ita sei hasoru El Niño ne'ebé maka hanesan maka'as tebetebes, sei temperatura ne'ebé maka hanesan manas liu. Entaun aproveita Dili International Maratona ida-ne'e, ita hasa'e konsiénsia ita-nia komunidade para hodi aproveita kuda ai-horis iha Palácio Nobre i lahan ne'e. I totál espésies ai-oan ne'ebé maka ita sei kuda iha Palácio Nobre lahan ne'e maka hamutuk 200 pés. I ai-oan sira ne'ebé maka hanesan Diresaun Jerál Floresta, hamutuk ho tékniku sira husi komisaun organizadora sira husi Palásiu Prezidente da Repúblika, sira sei identifika, sei haree fatin ne'ebé mak própriu liu para hodi kuda ai-horis sira-ne'e. I ai-horis sira-ne'e, sira-nia funsaun ida maka oinsá para atu halo konservasaun. Ita hatene katak iha Palácio do Nobre, iha área ne'ebé mak balu hanesan halis liu. Entaun, oinsá ne'e bele kuda ai-horis balu iha ne'ebá, no mós kuda ai espésies balu ne'ebé maka hanesan evergreen, matak hela de'it, kuandu iha tempu bailoron naruk karik, ai-horis sira-ne'e sei moris, sei matak i sei fó klima fresku ba iha arredores iha Palácio Nobre rasik. I no mós, oinsá mós bele utiliza ita kuda ai ida-ne'e para sai hanesan habitat, sai hanesan habitat ba fatin moris balada-foik sira ne'ebé maka karik iha kuandu ai-horis sira-ne'e boot ona, sai hanesan uma ba balada-foik sira. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál ita hala'o. I ai-horis sira-ne'e sei prepara husi Diresaun Jerál Floresta, i ne'ebé maka hanesan identifika ona i prepara ona, i ai-oan sira-ne'e foti iha Sentru Viveirus Permanente Maubara, no mós viveirus permanente i viveirus komunitária sira ne'ebé maka hanesan estabelese iha territóriu Timor-Leste tomak. I